Wel, bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl. Fel i chi'n gweld, yw Dylan ddim gyda ni bore yma, ond mae'n Sul yr Urdd a mae rhai o gyn aelodau'r Urdd yn cymeryd rhan bore yma. Felly gai ddiolch i chi ymlaen llaw. Ac wrth gwrs, ni'n cofio am y bobl sydd ar Zoom adre, meddwl amdano chi a gweld eich eisiau chi bob dydd a bob Dydd Sul yn bendant. 3 o'r gloch prynhawn yma, bydd ymarfer un seren go gyfer ar Nadolig. Sul nesa yn y Tabernacl ym Porthcawl, oedfa undebol am gwarter wedi 11. Cofiwch am y côr, wel, ni'n cofio am y côr nos Fawrth, am 7 o'r gloch. Ni'n paratoi go gyfer a chyngerdd Nadolig. Fi wedi sôn ddigon amdano fe erbyn hyn. Ond y Rhagfyr y 9fed, dewch i'n cefnogi ni. Oedfa hwyrol heno am 6 o'r gloch ar Zoom. A defnyddiwch y link arferol. Wedi nos Wener, dewch i addurno'r capel. Bydd cerddoriaeth Nadolig a mince pies i'r gweithwyr. Caffi Clud. Os allwch helpu ddydd Mercher, Rhagfyr y 10fed, rhowch eich enw lawr yn y gyntedd os gwelwch yn dda. Te a coffi wedi'r oedfa, dewch lawr mwyn i ni gymdeithasu. Ac nawr fe gewn i'r casgliad. Diolch yn fawr. O Dduw ein tad, diolchwn i ti am yr rhoddion hyn. Derbyn nhw i waith dy eglwys di, gan ein bod yn gofyn hyn oll, yn enw ac yn haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch. Wel, nawr fe gewn ni ganu'r emyn gyntaf. Emyn 832. Emyn Rhys Niclas. Disg i mi garu Cymru, ei thir a'i brwydd mwyn. Ro help i'n fod yn ffyddlon bob amser ei mwyn. O disg i mi drysori ei hiaith, a'i llen, a'i chan. Fel na bod dim yn llygru yr etifeddiaeth lan. Disg i mi garu cyddyn, heb gadw dim yn ôl. Heb ildio i amheuon, nac unrhyw ysbryd ffôl. Wrth i mi gofio eraill, rho i'm ewyllus dda. A chalon fydd yn eirias dros bopeth a'i llesha. Disg i mi garu'r Iesu, a'i ddilyn ef o hyd. Gan roi fy mywyd iddo, gwaredwr mawr y byd. Goleued ei wirionedd, fy meddwl i am dawn. Doed ysbryd ei anturiaeth i'n bywyd i yn llawn. Emyn 832.
Ffyddlondeb i Gymru. Emyn W. Rhys Nicholas oedd yn cychwyn ein hoedfa bore yma. Llinellau cynta'r penillion oedd disg i mi garu Cymru, disg i mi garu Cyddyn a disg i mi garu'r Iesu. Nawr, ydy'r llinellau hyn yn atgoffa chi o arwyddau'r o'ch blentyndod. Wrth gwrs, sy'n sôn am Urdd Gobaith Cymru. Byddaf ffyddlon i Gymru, byddaf ffyddlon i Gyddyn ac i Grist. Ac i fynd i'r arwyddau'r gwreiddiol, byddaf yn ffyddlon i Gymru a theilwng ohoni. Byddaf ffyddlon i'n Cyddyn, pwy bynnag y bo. Byddaf ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Comisiynwyd Rhys Nicholas gan Bwyllgor Eisteddfod yr Urdd, Castell Newydd Emlyn yn 1981, i lunio'r emyn hwn ar gyfer cystadleuaeth cyfansoddi emyn dôn. Heddi, ni'n dathlu Sul yr Urdd, a byddwn ni'n ystod yr oedfa yn myfyrio ar yr arwyddau'r ac yn dathlu'r Urdd gyda'n gilydd. Felly, edrychwn ni gyntaf ar ffyddlon i Gymru. Emyn arall sydd yn emyn yr Urdd yw emyn T. Elfyn Jones, sef 831 yng Nghaneuon Ffydd. O arglwydd gwna ni'n ffyddlon. Enillodd T. Elfyn Jones y gadair yn Eisteddfod Gadeiriol Seilo, Llangeler, ym 1969, am lunio 2 emyn. Emyn yr Urdd, sef yr emyn hwn, ac emyn y Cenheuaf. Felly mae'r bennill gyntaf yn mynd. O arglwydd gwna ni'n ffyddlon, un hetifethiaeth drud, a fflana di ein calon, wladgarwch hardd ei bryd. A thywys ni i lwybrau, prydferthwch llen a chan, difered o'n gyneuau, ein hiaith mewn geiriau glân. Dach eire taclus iawn. Detholiad o bennod 44 o lyfr Ecclesiasticus yn yr Apocrypha yw ein darlleniad cyntaf. Mawl un cyndadau yw e. Canwn fawl yn awr i wir o fri. Ie, un cyndadau a'n cenhedloedd ni. Bu eraill yn gynghorwyr yn ei dealltwriaeth ac yn treithi geiriau proffwydoliaeth. Bu rhain cyfarwyddo'r bobl a'i cynghorion ac a'i dealltwriaeth o addysg y bobl, yn hyfforddi a geiriau doeth. Yn ei plith, yr oedd cyfansoddwyr cerddoriaeth ac awduron arwr gerddi ein llen. Bydd pobloedd yn treithi ei doethineb a'r gynulleidfa'n canu ei clod. Mae'r geiriau byddaf yn ffyddlon i Gymru yn alwad i gariad, cyfrifoldeb a gonestrwydd tuag at y wlad sydd wedi ein meithrin ni fan hyn. Nid yw'n falchder gwag, ond ymrwymiad i'r pethau sy'n gwneud Cymru yn gartref i ni, ein hiaith, ein cymunedau, ein harddwch naturiol a'n hanes. Mae bod yn ffyddlon i Gymru yn golygu'r caru'r bobl o'n cwmpas ni, gweithio dros gymod, a rhoi ein doniau bydd pawb. Yn ein darlleniad o Ecclesiasticus 44, clyw'n alwad i foli ein cyndadau, a rhai fi'n adeiladu ein diwylliant, ein hiaith, ein cerddoriaeth a'n doethineb. Mae nhw'n sefyll yn golofnau yn ein cof cenedlaethol, pobl a roddodd ei doniau, ei dealltwriaeth, ei geiriau mwyn llunio'r genedl, rydyn ni'n ein hetifeddu heddi. Wrth reid byddaf yn ffyddlon i Gymru, rydyn ni'n ymuno yn ei clod ac yn addo parhau ei gwaith, gan ganu, cyfrannu a byw fel tystiolaeth o'r trysorau y gosodwyd yn ein dwylo ni. Gweddiwn. Gwnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd i breswylio ar wyneb y ddeiar. Diolchwn i ti, o Dduw, am Urdd Gobaith Cymru, am weledigaeth ei sylfaenydd ac am y cenedlaethau o blant a phobl ifanc sydd wedi elwa ac sy'n parhau i elwa o ddarpariaeth sy'n cael ei chynnig drwy'r mudiad yma.
Cynorthwya ni yn unol ag arwyddai'r triphlyg yr Urdd i addinedu ein ffyddlondeb i Gymru, i Gyddyn ac i Grist. Ffyddlondeb i Gymru, dros Gymru'n gwlad o dad dyrchafon gri, y wynllan hon a roed ein gofal ni. Cydnabyddwn o dad, mae rhodd oddi wrtho ti yw cenedl y gwlad, treftadaeth gyfoethog ymddiriedwyd i ni'r cyfrifoldeb o'i gwarchod, a'i hamddiffyn a throsglwyddo'n ddilychwyn i bob cenhedlaeth. Diolchwn i ti am ein hiaith a'n diwylliant, am dir ein gwlad a thraddodiadau llenyddol a barddonol, am geinder crefft ac am arbenigrwydd a hunaniaeth ein cenedl. Ond gwyddom hefyd o dad fod Cymru newid. Rydyn ni'n genedl o bobl cymysgryw fel pob cenedl arall. Mae'n anochel fod gan bawb ei ddelwedd o Gymru. Ond ogystal â gweld y ddelwedd, helpa ni i geisio adnabod ein hunan am yr hyn rydyn ni. Mewn hunan adnabyddiaeth am ei ymdrech at ddelfryd, a'r ddelfryd yw Cymru hyderus, a'i hiaith a'i phobl yn ffynnu. Amen. Rhaid, gadewch ni fwrw mlaen a chydganu yn hymyn nesaf, sef emyn 854. Yn gymaint i ti gofio un o'r rhain, a rhannu'n hael dy grystyn gyda'r tlawd, a chynnig llaw i'r gwan oedd gynt ar lawr, a'i arddel ef yn gyfaill ac yn frawd, fel gwnaethos do i'r un sy'n arglwydd nef, a phrofi neu o'r un ei fendydd ef. Ac yn y blaen, emyn 854. O arglwydd, gwna ni'n ffyddlon i Gyddyn ym mhob gwlad, a'n gweddi ddwys fo'n gyson am fron heb ddig na brad. Enynor yn omgariad, yn awr y more'r daeth, i estyn balm gilead, i deulu'r clwyf ar graith. Dyma ail bennill ti Elfyn Jones, ffyddlon i Gyddyn ac wrth gwrs i ail rhan yr arwyddau'r. Ysgwni be mae'r gair cydraddoldeb yn ei olygu i chi. Mae'n golygu cael yr un cyfleoedd, adnoddau a hawliau. Enghraifft, bwyd meithlon, gofal gan deulu, addysg, iechyd,
yr hawl i fynegu barn a chymryd rhan yn y gymdeithas. Pwy bynnag ydych neu le bynnag ydych yn byw. Dyma enghraifft fach. Ar eich coenonia y bore yma, mae ganddoch chi unai un smotyn lliwgar, 2 smotyn lliwgar, neu dim smotyn o gwbl. Nid yw smotyn lliwgar yn golygu llawer, ond dychmygwch fod y smotyn yn golygu eich bod chi ar hawl i fynd ar wybdaeth neu wyliau o'ch dewis, neu glywed eich hoff gantor neu gantores mewn cyngerdd. Os oeddech yn ddigon lwcus derbyn 2 smotyn, cewch fynd ar y gwyliau a bod y cwbl am ddim. Os nad oes gennych yr un smotyn, wel cewch chi ddim byd. Sut mae hyn yn gwneud chi deimlo? Ydy hyn yn deg? Beth pe byddai smotyn yn golygu nad ydych yn cael gwneud rhywbeth, enghraifft eistedd yn y seddi gorau ar y bws neu'r sinema, neu derbyn y gofal gorau yn yr ysbyty? Sut byddai hyn yn gwneud i chi deimlo? Mae anghydraddoldeb yn effeithio ar fywydau unigolion a chymdeithasau ac yn achosi teimladau o anhegwch ac anghyfiawnder. Philippiaid Pennod 2, adnodau 1 i 3 yw'r darlleniad ar gyfer yr ail ran yr arwyddau'r. Os ydy perthyn i'r Meseia yn anogaeth o unrhyw fath i chi, os ydy ei gariad o unrhyw gysur i chi, os ydy'r ysbryd yn eich clymu chi'n un, ac yn eich gwneud yn llawn tosturi ac yn garedig, yna gwnewch fi'n wirioneddol hapus drwy rannu'r un agwedd meddwl, dangos cariad at eich gilydd, a bod yn un o ran ysbryd ffwrpas. Mae geiriau Paul yn Philippiaid Pennod 2, adnodau 1 i 2, yn ein hatgoffa o raidd y ffydd Gristnogol, ein bod yn cael ein galw i fyw mewn undod, tosturi a charedigrwydd. Os yw perthyn i'r Meseia wedi dod â nerth, cysur neu obaith i ni, yna rydym i rannu'r un meddylfryd a'i gariad ef, cariad sy'n codi eraill yn hytrach na'i gosod o'r neilltu. Mae'r ysbryd yn ein clymu ni'n, nid fel unigolion sy'n byw ar eu pennau hunain, ond fel cymuned sy'n rhannu'r un pwrpas, dangos gras, trafod a thosturi a gweithredu gyda chalon sy'n ymateb i anghenion pobl eraill. Dyma ystyr bod yn ffyddlon i gyddyn, sefyll gyda phawb, nid dim ond gyda'r rhai sy'n debyg i ni. Mae'n golygu clywed a chymorth pan fod rhywun yn wan a gyda gostyneigrwydd rhoi blaenoriaeth i les eraill. Pan fyddwn yn rhannu cariad, undod ac ysbryd cyffredin, rydym nid yn unig yn dilyn esiampl Crist, ond yn adeiladu cymdeithas lle mae pawb yn cael ei gwerthfawrogi. Felly mae'r adnodau hyn yn ein herio i fyw bob dydd mewn ffyddlondeb, gan gofio mai gwir hapusrwydd yn ôl Paul yw gweld cymunedau'n sefyll mewn undod, tosturi a chariad. Ers blynyddoedd lawer mae'r Urdd yn ffyddlon i gyddyn lle bynnag y bo. Yn neges heddwch ac ewyllus da'r Urdd yn flynyddol, bydd plant ac ieuenctid Cymru'n dod at ei gilydd i gofio am eu cydyn, i geisio heddwch a gobaith i fyd sy'n dywyll. Tlodi oedd y thema eleni, a dyma peth ohono. Ni fel coed sy'n plygu ein cyrff tuag at o goleuni. Mae gennym reiddiau sy'n ymestyn yn ddwfn drwy galon ein cymunedau. Mae pawb yn heiddi byw mewn cymuned sy'n lleddfu ein dagrau. Dyma ein hawl, dyma ein bywydau, dyma ein llais. Mae'n cymryd pentre i fagu plentyn. Gweddiwn. Diolchwn i ti o dad am ein hil a'n gwna'n deulu ac yn bobl sy'n rhannu perthynas a thras a thrysor adnabyddiaeth. Mae hynny'n ein darchafu uwchlaw hynodrwydd iaith a diwylliant a lliw croen ac yn ein creu yn ddynoliaeth.
yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd. Gweddiwn dros ein cyd-dynion ym mhob gwlad, ar iddynt rannu'r weledigaeth a ddaw a chymod a heddwch i'n byd. Iddynt gynnal y gwerthoedd hynny sy'n diogelu bywyd, cymdeithas ac ymdrechu i fyw mewn cytgod a'r greadigaeth. Amen. Gadewch i ni ganu ein emyn nesaf, emyn 427. Arglwydd Iesu Grist, deithos datom ni, un wyt ti a ni, blentyn mair. Ti sy'n glanhau'r pechodau ni, hael i'w dyddoniau da di ri. Iesu o gariad molwn di, arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, deiaf ata ti, rhof o oes i ti, o fab Duw. Gwir yw dy holl orchmynion di, rhoddion dy ras sy'n faith i mi, treiddiad yn erth i'n bywyd i, arglwydd byw. Emyn 427. O arglwydd, gwna ni'n ffyddlon drwy'n hoes i'th enw di, a doed y holl orchmynion yn rheol air i ni. Bendithiad i'n cartrefi a gwawld yn efol wedd, bydd ynddynt yn ddiddanydd a phen tywysog hedd. Ffyddlon i Grist yw'r drydydd rhan. Y rheol air y mae'n sôn amdano yw'r bregaeth ar y mynydd yn Mathew pennod 7, adnod 12, lle mae Iesu'n dweud, dylech chi bob amser trin pobl eraill fel y byddech chi'n hoffi iddyn nhw trin chi. Mae bod yn ffyddlon i Grist yn ein gwthio i sefyll dros yr hyn sy'n iawn, hyd yn oed pan fo'r byd yn symud i'r cyfeiriad arall. Crist ei hun a safodd gyda'r tlawd, y claf a'r dilais, ac os ydym ni'n galw ein hunan yn ei ddilynwyr, yna dyna'r lle mae ein harwain ni hefyd. Ffyddlondeb i Grist yw dewis cariad sy'n cael ei rhoi ar waith, nid geiriau'n unig. Mae'n golygu gwrthod anghyfiawnder a bod yn lais o obaith mewn cymdeithas sy'n aml out of sync ac yn llawn anghydraddoldeb.
Trwy sefyll yn yr un ysbryd, rydym yn cydnabod nad yw ffydd yn rhywbeth praifet yn unig, ond yn alwad i weithredu, i ddangos tosturi ac i adeiladu byd sy'n fwy tebyg i deyrnas Duw. 1 Corinthiaid 15 sy'n ein harcoffa. Safwch yn gadarn. Paidiwch gadael i ddim byd eich ysgwyd. Rhowch eich hunan yn llwyr i waith yr arglwydd. Nid yw gwaith yr arglwydd yn gyfyngedig i furiau capel. Mae'n digwydd ym mhob man lle mae cyfiawnder yn cael ei ddymuno. Lle mae heddwch yn cael ei geisio, lle mae'r difreintiedig yn cael ei codi, ac lle mae cyd-ddyn yn cael ei garu. Pam nawn i'r gwaith hwn? Nid yn ymdrechion yn ofer. Pob gam tuag at degwch yn adleisio o fewn y wyllys Duw. Felly mae ffyddlondeb i Grist yn alwad clir. Sefyll yn ddiwiro gyda'r rhai ar gyrion cymdeithas, gweithio dros heddwch go iawn. Byddaf ffyddlon i Gymru a theilwng ohoni. Byddaf ffyddlon i'n cyd-ddyn, pwy bynnag y bo. Byddaf ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Gweddiwn. Ffyddlondeb i Grist. Cysegrwn flaenffrwyth dyddiau'n hoes i garu'r hwn fi ar y groes. Gweddiwn am y nerth i fod yn ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Diolchwn i ti o dad am y copa gwyn sydd i fathodyn yr Urdd. Yn arwydd o'r nod yr ymgyrchwn tuag ato. Boed i ni gofio bod y gwyrdd a'r coch, gwlad a chyddyn yn ddarosdyngedig i'w awdurdod ef. Diolchwn i ti am ein harglwydd Iesu Grist sy'n ein cymell ni i fod yn ddilynwyr iddo ac i weithio drosto. Helpa ni gysegri ein doniau a'n gallu i'w wasanaethu, a boed i eraill drwy gwasanaeth hwnnw a'i weld ef ynom ni. Bendithia fudiad Urdd Gobaith Cymru yn holl agweddau ei weithgarwch. Nerthon i arglwydd i gadw hyddewid i fod yn ffyddlon i Gymru ac yn deilwng ohoni, i fod yn ffyddlon i'n cyd-ddyn pwy bynnag y bo, ac yn ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Amen. Cynhaliwn ni nawr ein emyn olaf, emyn 871. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ein plith. Dyrod y gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel gwlith. Disgyn i ddeall o'r newydd, holl ystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad di. Emyn 871.
Gadewch i ni ddweud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydda gyda ni oll, o'r awr on, hyd byth. Amen.